Ciao! Nonno, do the head Ah? Yeah Nonno, do the head Nonno, do the head Nonno, do the head That's the drop it Come on, come on! They are all set here Come on a fare il giro di esso e faccio la testa faccio affare le mani per il piano la carota ci fa un naso